Mi nombre es Fabio Talips y te doy la bienvenida a Sabores Particulares. Hoy preparamos huevos a la egipciana, 3 huevos duros, 200 gramos de habas, un pimiento morrón, un tomate grande, una cebolla grande, 150 gramos de queso de cabra rallado, una cucharadita de sal, media cucharadita de baharat, 25 gramos de manteca, menta fresca a gusto. Lo primero que tenemos que hacer es quitarle a las habas la piel que tiene. Generalmente cuando las habas son frescas es muy simple de quitarlas. Como ven, le sacamos primero el ollejito y luego tiramos fácilmente para sacar la piel. La piel es bastante indigesta, así que siempre aconsejo quitársela. No es que no sea comestible, sino que no es digerible. Esa es la diferencia. Lo que hacemos luego es picarlos bien chiquitos. Aparte, al quitarle la piel va a hacer que el haba se cocine mucho más rápido, mucho más simple. Picamos en cubos pequeños el tomate. Y hacemos exactamente lo mismo con el pimiento morrón. Yo utilicé un pimiento rojo, pero pueden usar un pimiento verde o amarillo. En una sartén derretimos la manteca, agregamos las habas picadas, las mezclamos un poquito para que absorban la manteca y las vamos a cocinar por unos 5 minutos. Agregamos el morrón picado, la cebolla cortada en pluma o juliana, mezclamos un poco y vamos a cocinarlo por unos 5 o 6 minutitos. Una vez pasado el tiempo de cocción, agregamos el tomate, vamos a mezclar también un poquito más y acá vamos a agregar un poco de sal, media cucharadita de sal o sal a gusto, la cucharadita de baharat, vamos a tapar y dejar cocinar por 15 minutos. Pasado ese tiempo, apagamos el fuego, agregamos el queso de cabra rallado, puede ser un queso parmesano si no consiguen de cabra, lo mezclamos bien, lo emparejamos en el sartén y lo que vamos a hacer ahora es colocar los huevos duros cortados al medio formando un círculo. Es uno de los platos más simples y más tradicionales de los pueblos de Medio Oriente. Alineamos con un poco de aceite de oliva. Vamos a decorar en el centro con unas hojitas frescas de menta y le vamos a agregar menta alrededor, bastante menta picada alrededor. Como ven, es muy simple de hacer, les va a encantar, disfrútenlo, lo acompañan con un buen pan árabe, se van a sorprender lo sabroso que es. Si te gustó, dale un like y deja tu comentario debajo. Como siempre digo, no hay que hacer dieta, hay que comer sano.